2020 da'yietv jiex norm buoqc zaangc. Liuz nor mbuo hoqc taux newness in Christ, siang-zeix daaih, siang-yungz jiex daaih, siang-ziangh maengc yiem Ziouv. Yo^han Sou da'3 zaang da'1 yiemc taux da'5 yiemc, Da'nyeic Ko^lin^to Sou da'5 zaang 17 yiemc. Maaih i kang Ging-Sou mbuo mangc taux oc, siang oc, siang joux waac naaiv mv gunv gorngv siang-zeix daaih fai siang-yungz jiex daaih fai siang-ziangh maengc fai yietc zungv gorngv taux gorngv benx Yesu nyei mienh. Mbuo mienh waac hnangv nor gorngv oc. Hnangv nor maaih Ging-Sou mbuo koi mingh oc. Yo^han Sou da'3 zaang da'1 yiemc taux da'5 yiemc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc, maaih dauh Faa^li^si Mienh mbuox heuc Ni^go^nde^matv. Ninh yietc dauh zoux hlo nyei Yiutai Mienh. Maaih muonz ninh daaih lorz Yesu gorngv, Fin-Saeng aah! Yie mbuo hiuv duqv Tin-Hungh paaiv meih daaih zoux fin-saeng. Se gorngv maiv zeiz Tin-Hungh caux yiem, maiv maaih haaix dauh haih zoux mbuoqc horngh nyei jangx-hoc hnangv meih zoux. Yesu dau, Yie gorngv zien mbuox meih, haaix dauh maiv ganh siang-yungz jiex, maiv haih duqv buatc Tin-Hungh nyei guoqv. Ni^go^nde^matv naaic gaax, Mienh gox nzengc hnangv haaix nor haih siang-yungz jiex? Maiv haih bieqc maa nyei ga'sie ganh yungz nzunc saah? Yesu dau, Yie gorngv zien mbuox meih, haaix dauh maiv yiem wuom caux Singx Lingh ganh siang-yungz jiex, wuov dauh maiv duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv. Naaiv jienv nyei bun mbuo, se gorngv mbuo mv benx siang-yungz jiex daaih, mbuo mv zeiz zoux siang-zeix daaih nyei mienh, mbuo mv maaih siang-ziangh maengc nyei mienh, zuiz-mienh mv haih duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv oc. Weic naaiv se gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh, Ging-Sou ninh gorngv se gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh mienh, hnangv Da'nyeic Ko^lin^to Sou da'5 zaang 17 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv oc, haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, wuov dauh benx siang-zeix daaih nyei mienh. Loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc, yietc zungv benx siang-zeix daaih nyei. Yie oix dorh yiemc Ging-Sou caeqv daaih njaaux taux mbuo ih hnoi oc. Haaix dauh caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh, haaix dauh sienx Yesu nyei mienh, benx siang-yungz jiex daaih nyei mienh, benx siang-zeix daaih nyei mienh, duqv siang-ziangh maengc nyei mienh. Haaix dauh caux Yesu juangc maengc ziangh nyei mienh, wuov dauh benx siang-zeix daaih nyei mienh. Benx siang-zeix daaih nyei mienh oc, da'yietv jiex nyungc, loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc. Yietc zungv benx siang nyei daaih aqv. Mv deix buo nyungc naaiv mbuo mangc taux ih hnoi oc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh. Laengz zingh meih nyei en-zingh meih goux jienv yie mbuo. Naaiv benx da'yietv jiex norm buoqc zaangc yiem naaiv 2020 norm hnyangx, yiem naaiv siang-hnyangx. Meih maaih ziex dauh, Zaangc Diex, meih goux jienv ninh mbuo duqv 80 hnyangx yiem naaiv. Maaih ziex dauh meih goux jienv ninh mbuo duqv 70 hnyangx. Maaih ziex dauh meih goux jienv ninh mbuo duqv 60 hnyangx. Mv baac maaih ziex dauh meih goux jienv ninh mbuo duqv 13, 14 hnyangx, 11 hnyangx. Maaih ziex dauh hnangv gu'nguaaz deix meih goux jienv ninh mbuo duqv 1 hnyangx jiex daaih aqv. Yie mbuo gengh laengz zingh Ziouv nyei en-zingh. Yie mbuo mangc taux Ziouv nyei en, Ziouv gengh ziepc zuoqv haic yiem yie mbuo nyei maengc, ziepc zuoqv yiem nyungc-nyungc Ziouv zoux nyei gong, ziepc zuoqv se Ziouv nyei fiem-fingx. Yie mbuo mangc nzuonx yie mbuo nyei maengc, yie mbuo buatc Ziouv gengh ziepc zuoqv haic. Weic naaic bun yie mbuo mv daan gorngv ih zanc caux hoz nqaang nyei ziangh hoc yie mbuo haih bungx hnyouv Ziouv weic zuqc Ziouv gengh ziepc zuoqv. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en-zingh yiem yie mbuo nyei maengc. Yie mbuo gengh saamv hingh saamv nzengc. Mv baac waac gorngv naaic gengh mv gaux yaac aax. Weic naaiv njaaux yie mbuo hnangv nor ziangh biux mengh gorngv yie mbuo zieqv duqv Ziouv nyei en-zingh nyei mienh. Laengz zingh Ziouv yaac fih hnangv nyei, Zaangc Diex, meih ziepc zuoqv nyei goux jienv yie mbuo. Zaangc Diex, jiex daaih hnyangx, jiex daaih wuov deix ziangh hoc maaih ziex dauh ninh mbuo buangh zuqc ziex nyungc. Maaih deix zuqc mienv ging borqc ninh mbuo. Maaih deix zuqc mienh ging borqc ninh mbuo. Maaih ziex dauh ninh mbuo buangh zuqc baengc yiem ninh mbuo nyei maengc. Mv gunv gorngv weic haaix nyungc mv baac Zaangc Diex, meih ziepc zuoqv nyei goux jienv ninh mbuo, bun ninh mbuo ih hnoi taux naaiv daaih, bun cing gorngv meih ziepc zuoqv haic. Ninh mbuo corc maaih qiex tauv maaih maengc ziangh jienv, Ziouv nyei en-zingh corc nzie jienv ninh mbuo. Yie mbuo yaac sienx dingc yiem naaiv mingh wuov douc Ziouv yaac fih hnangv nyei goux jienv ninh mbuo, bun yie mbuo jaa hiuv Ziouv, bun yie mbuo jaa haih hnamv Ziouv, jaa haih ei Ziouv mingh wuov douc, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. Yie gorngv jiex daaih nor, naaiv benx da'yietv jiex wuov norm buoqc zaangc yiem 2020 norm hnyangx. Mbuo jiez gorn yiem norm siang-hnyangx gorngv taux gorngv siang-zeix daaih. Siang-zeix daaih, siang-yungz jiex, siang-ziangh maengc. Mbuo haiz yie gorngv camv gorngv dongh mv deix buo joux waac. Mv deix ziex joux waac naaiv oc, mv gunv gorngv siang-zeix daaih, siang-yungz jiex daaih, siang-ziangh maengc, Ging-Sou longc ziex nyungc gorngv nyei. Mv deix yietc zungv gorngv taux gorngv sienx Yesu nyei mienh. Gorngv taux gorngv mbuo caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh, mbuo duqv longx haic nyei fuqv yiem mbuo nyei maengc weic ih hnoi. Weic zuqc mbuo duqv caux Yesu juangc maengc ziangh, mbuo benx siang-yungz jiex daaih, siang-zeix daaih nyei mienh, siang-ziangh maengc nyei mienh. Ih hnoi mv daan mbuo hiuv duqv gorngv oc, mbuo zuqc hnangv haaix nor Ih hnoi yie oix mbuo hiuv duqv gorngv, se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo oix zuqc hiuv duqv cing gorngv mbuo hnangv naaiv duqv siang-yungz jiex. Mbuo hnangv naaiv benx siang-zeix daaih nyei mienh. Mbuo hnangv naaiv caux Yesu juangc maengc ziangh duqv siang-ziangh maengc. Mv baac yie oix bun mbuo hiuv duqv gorngv yiem naaiv siang-hnyangx naaiv bun mbuo oix hiuv duqv gorngv mbuo hnangv naaiv ziangh mbuo nyei maengc, weic mbuo duqv siang-yungz jiex daaih siang-ziangh maengc. Mbuo hnangv naaiv ziangh mbuo nyei maengc dongh nyungc siang-maengc naaiv. Yie oix jiez gorn naaic i joux waac mbuo oc, i ziex joux waac, zien-zien naaiv daaih dongh wuov joux waac eix leiz hnangv. Mv baac longc ziex joux waac gorngv mv baac eix leiz fih hnangv nyei. Oix naaic i ziex joux waac mbuo. Da'yietv wuov joux waac oc, meih mbuo duqv siang-yungz jiex daaih fai? Weic zuqc zinh ndaangc maaih dauh mienh hnangv jangx mbuo doqc Ging-Sou nor, ninh benx Faa^laa^si mienh, benx hiuv Ging-Sou toux nyei mienh, loz-ngaengc waac mienh. Ninh zoux leiz nyei mienh, ninh ei leiz-fingx nyei mienh, mv baac ninh mv gaengh duqv siang-yungz jiex daaih. Ninh mv bieqc hnyouv oc, ninh naaic gaax Yesu, mbuo gox nzengc aqv, mbuo hnangv naaiv aengx siang-yungz jiex daaih? Se gorngv meih mv hiuv duqv gorngv meih hnangv nor siang-yungz jiex daaih naaic, meih mv haih duqv siang-yungz jiex. Weic naaiv yie naaic gaax mbuo, mbuo duqv siang-yungz jiex daaih fai? Da'nyeic nyungc naaic oc, mbuo benx siang-zeix daaih nyei mienh nyei fai? Se gorngv mbuo mv hiuv duqv gorngv hnangv naaiv benx siang-zeix daaih nyei mienh nor, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo mv hiuv duqv gorngv, mbuo mv hiuv duqv naaic nor, mbuo mv haih benx siang-zeix daaih nyei mienh. Da'faam joux waac oc, duqv siang-ziangh maengc nyei fai? Mbuo duqv siang-ziangh maengc nyei fai? Fai mbuo daaih loz nyei maengc hnangv, hnangv zinh ndaangc nor, mbuo nyei maengc hnangv loz nor. Weic naaiv jienv nyei oc, yie oix bun mbuo mangc taux, mbuo naaic taux mbuo ganh dongh deix. Mv gunv gorngv mbuo hnangv nor naaic mbuo ganh oc, m'daaih dongh wuov joux waac naaic, naaic eix leiz naaic, mbuo gengh zien-zien sienx Yesu nyei fai? Se gorngv mbuo mv bieqc hnyouv taux siang-yungz jiex daaih, siang-zeix daaih, siang-ziangh maengc oc, fai gorngv caux Yesu juangc maengc ziangh nyei mienh, mbuo fungc haih benx fungx, mbuo fungc haih fungx, haih benx gorngv funx mbuo ganh gorngv benx siang-yungz jiex daaih nyei mienh? Mv gunv mbuo zoux leiz ziex hnyangx nyei oc, mv gunv gorngv maaih mienh dorh jienv mbuo gorngv liuz mv deix waac, yietc nyungc domh piatv yiem mbuo nyei fingx naaic, mbuo laaic duqv gorngv mbuo sienx Yesu naaic weic zuqc mienh dorh mbuo gorngv deix waac. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv mv gunv mbuo doqc mbu'ziex nzuonx naaic baac oc, mv maaih yietc norm dorngx gorngv maaih mienh dorh mbuo gorngv liuz mv deix waac nor mbuo gengh sienx mi'aqv. Zeiz nyei oc, mbuo zuqc longc nzuih nyiemc, longc hnyouv sienx Yesu daic liuz nangh daaih, mbuo ziouc duqv njoux. Mbuo zuqc longc nzuih nyiemc nyei. Mv baac mbuo sienx Yesu naaic mv zeiz mienh dorh mbuo gorngv deix waac. Zeiz nyei oc, dorh mienh mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz, mbuo sienx Yesu mv baac mbuo hnangv naaiv ziangh mbuo nyei maengc benx mbiuv gorngv mbuo gengh sienx Yesu. Mbuo caux Yesu juangc maengc ziangh nyei mienh, caux Yesu juangc maengc ziangh mienh za'gengh benx dongh maaih lamh hnamv nyei maengc, longx jiex nyei maengc. Weic naaiv sienx Yesu mienh oc, yietv taux siang-hnyangx mbuo maaih lamh hnamv jiex nyei mienh. Haaix nyungc mienh maaih lamh hnamv jiex oc? Sienx Yesu nyei mienh, weic zuqc mbuo maaih siang-ziangh maengc. Siang-hnyangx naaiv bun mbuo jangx taux siang nyei jauv aqv, yiem mbuo, weic zuqc mbuo benx siang-yungz jiex daaih, siang-zeix daaih nyei mienh. Naaiv hnangv nor nyei. Weic naaiv oc, jiez gorn yie mangc taux da'yietv jiex nyungc, siang-yungz jiex, siang-zeix daaih, siang-ziangh maengc, fai gorngv caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh, mbuo sienx Yesu mienh. Yiem mbuo nyei maengc naaiv mbuo hiuv duqv nyei oc, maaih deix mienh gorngv, se gorngv yie yiem Yesu nyei ziangh hoc yie buatc Yesu zoux mbuoqc horngh nyei sic nor, hungh hec gorngv bun yie sienx Yesu. Yie yiem Mose nyei ziangh hoc buatc Tin-Hungh koi nqoi koiv daaih bun yie jiex, buatc lungh hnoi zanc oc, Tin-Hungh longc hnangv mbuonx nor dorh yie, lungh muonz zanc hnangv douz nor dorh yie nor, bun yie hungh hec sienx aqv. Se gorngv yie yiem dongh loz-ngaengc waac ziangh hoc buatc wuom yiemx lungh ndiev ziangh hoc, Tin-Hungh njoux yie cuotv daaih hnangv Noyaa nyei maengc nor, hmuangv doic nor, hungh hec gorngv bun yie sienx Yesu aqv. M'deix naaic yietc zungv mbuoqc horngh nyei sic Tin-Hungh zoux orqc. Mv baac gauh mbuoqc horngh jiex nyei sic Tin-Hungh zoux yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo hiuv duqv nyungc nyei. Dongh mbuo sienx Yesu nyei ziangh hoc, mbuo benx siang-yungz jiex daaih nyei mienh, mbuo benx siang-zeix daaih nyei mienh, mbuo duqv siang-ziangh maengc weic zuqc Singx Lingh zoux nyei gong yiem mbuo nyei maengc. Naaiv naaiv gengh mbuoqc horngh nyei oc. Maaih dauh mienh ninh mbuo heuc Ni^ko^nde^matv oc, ninh benx Faa^laa^si mienh. Faa^laa^si naaiv yiem naaiv, naaiv bun mbuo mangc taux kauv hoqc nyei jauv naaic hlang jiex wuov nyungc mienh aqv. Maaih mienh haih kauv hoqc hlang gorx oc, mv baac ninh mv bieqc hnyouv taux siang-yungz jiex daaih. Ninh benx njaaux leiz nyei fin-saeng nor, Ging-Sou ninh gorngv oc. Maaih eix leiz gorngv ninh njaaux mienh nyei mienh, njaaux Ging-Sou nyei leiz bun taux mienh. Ninh ganh zungv mv bieqc hnyouv taux siang-yungz jiex daaih, siang-zeix daaih nyei. Ninh naaic gaax Yesu, ninh yaac mv oix lungh hnoi zanc mingh naaic orqc. Se gorngv oc meih benx njaaux mienh nyei mienh, meih buatc Yesu zoux mbuoqc horngh nyei sic, meih hiuv duqv Yesu naaic mv zeiz pou-tong nyei mienh. Mv baac ninh lungh muonz zanc bingx jienv mingh naaic Yesu. Ninh gorngv, naaic gaax hnangv nor siang-yungz jiex daaih, hnangv nor duqv benx siang-yungz jiex daaih. Yesu gorngv mbuox ninh oc, ninh mv bieqc hnyouv, ninh gorngv, yie gox nzengc aqv. Hnangv haaix nor aengx haih siang-yungz jiex? Mv haih bieqc maa nyei ga'sie aengx yungz nzunc saah? Ninh hnamv taux pou-tong nyei mienh, hnamv taux baamh mienh nyei hnamv. Siang-yungz jiex siang-zeix daaih duqv siang-ziangh maengc caux Yesu juangc maengc ziangh se duqv buatc caux duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv nyei mienh. Naaiv naaic hnangv nor oc. Hnangv Yesu ganh gorngv mbuox Ni^ko^nde^matv, ninh gorngv, Yie gorngv zien mbuox meih, haaix dauh maiv siang-yungz jiex, maiv haih duqv buatc Tin-Hungh nyei guoqv. Yesu aengx gorngv yiem wuov da'5 yiemc ninh gorngv, Yie gorngv zien mbuox meih, haaix dauh maiv yiem wuov dauh, maiv yiem Singx Lingh caux yiem wuom, ninh gorngv yiem Singx Lingh ganh siang-yungz jiex, wuov dauh maiv duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv. Siang-yungz jiex daaih nyei mienh oc, siang-zeix daaih nyei mienh, siang-ziangh maengc mienh aqv, ninh mbuo duqv bieqc Tin-Hungh guoqv mienh. Duqv bieqc Tin-Hungh guoqv mienh maaih leiz gorngv sienx Yesu nyei mienh. Yo^han Sou da'3 zaang da'3 yiemc taux da'5 yiemc oc. Siang-yungz jiex, siang-zeix daaih, siang-ziangh maengc caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh naaic, duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv nyei mienh maaih leiz gorngv sienx Yesu nyei mienh. Sortv mbuo sienx Yesu mienh oc, mbuo benx siang-yungz jiex daaih, siang-zeix daaih, siang-ziangh maengc. Mv gunv gorngv mbuo mienh dorh haaix nyungc waac daaih gorngv oc, siang-yungz jiex, siang-zeix daaih, duqv siang-ziangh maengc mienh caux Yesu juangc maengc ziangh mienh naaic se duqv zipv Yesu nyei cing-nzengc nyei maengc nyei mienh. Mbuo zuiz-mienh oc, mbuo hnangv naaic bieqc taux cing-nzengc nyei guoqv oc. Mbuo haih duqv bieqc weic zuqc hnangv E^fe^so Sou da'2 zaang 13 yiemc gorngv, Zinh ndaangc meih mbuo leih Tin-Hungh go, mv baac ih zanc meih mbuo kaux Giduc Yesu nyei nziaamv duqv nitv fatv Tin-Hungh. Mbuo zuiz-mienh oc, mbuo zuiz-mienh mbuo mv haih mingh cing-nzengc nyei dorngx. Cuotv liuz duqv cing-nzengc nyei Ziouv daaih fioux mbuo, nzaaux mbuo. Mbuo mienh nyei waac nor gorngv daaih naaiv yie porv mengh naaic hnangv nor. Dongh meih mbuo sienx Yesu, dongh mbuoqc horngh jiex Singx Lingh zoux nyei gong naaic, dongh mbuo zipv Yesu nyei maengc yiem mbuo nyei maengc, Zaangc Diex, cing-nzengc nyei Zaangc Diex mangc meih mbuo naaic, mv buatc mbuo zoux nyei zuiz, mv baac buatc ninh Dorn nyei cing-nzengc nyei maengc, ninh Dorn nyei nziaamv nzaaux mbuo, fioux mbuo benx cing-nzengc nyei mienh daaih. Weic naaiv oc, dongh mbuo sienx zinh ndaangc naaic, mbuo leih Tin-Hungh go, dongh mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc naaic, mbuo leih Tin-Hungh go. Mv baac dongh mbuo kaux Tin-Hungh, mbuo sienx Yesu Giduc norm ziangh hoc naaic, dongh norm ziangh hoc naaic, domh mbuoqc horngh nyei sic cuotv. Zeiz lorqc, mbuo longc nzuih nyiemc, longc hnyouv sienx dongh norm ziangh hoc naaic. Mv baac dongh norm ziangh hoc naaic, mbuo zoux nyei gong naaic hnangv nor hnangv. Yesu zoux nyei gong naaic yiem ziepc nzaangc jaax daic weic mbuo mi'aqv. Mv baac Singx Lingh zoux nyei gong naaic bun mbuo siang-yungz jiex daaih, bun benx siang-zeix daaih nyei mienh. Naaiv hnangv nor bun mbuo mangc taux siang-zeix daaih nyei mienh, bun mbuo mangc taux ninh gorngv taux yaac ziangh, wuov zuqc hnoi naaic siang-zeix daaih nyei mienh nor, mbuo zuqc ziangh weic Tin-Hungh. Weic naaiv oc, norm siang-hnyangx yie jiez gorn yie oix kuinx meih mbuo, oix nunz mbuo, heuc mbuo se gorngv mbuo benx siang-yungz jiex daaih nyei mienh, siang-zeix daaih nyei mienh, duqv zipv siang-ziangh maengc nyei mienh, mbuo duqv caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh nyei mienh, meih mbuo zuqc ziangh weic Yesu. Mbuo buatc Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv oc, mbuo duqv zipv Singx Lingh ceix nyei fuqv. Corc mbuo doqc E^fe^so Sou, Baulo gorngv jienv mengh nyei oc, haaix dauh sienx kaux Yesu nyei mienh, mbuo duqv zipv Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Singx Lingh zoux gong yiem mbuo maengc, corc mbuo mangc taux E^fe^so Sou da'1 zaang, ninh nyei fuqv naaic mbuo gengh hnamv zaaic. Naaiv gengh mengh nyei oc, mbuo duqv siang-yungz jiex daaih nyei mienh, siang-yungz jiex daaih nyei mienh benx siang-zeix daaih nyei mienh, duqv siang-ziangh maengc nyei mienh, caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh nyei mienh naaic, se sienx Yesu gorngv nyei waac nyei mienh caux zoux nyei gong nyei mienh. Mbuo haih duqv siang-yungz jiex, haih benx siang-zeix daaih nyei, haih duqv siang-ziangh maengc naaic, mv daan gorngv mbuo zipv Yesu cing-nzengc nyei maengc nyei mienh, mv baac meih mbuo sienx Yesu gorngv nyei waac. Gaa^laa^tie Sou da'3 zaang 26 mingh taux 28 oc. Meih mbuo yietc zungv weic sienx Giduc Yesu duqv zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Ninh gorngv jienv mengh oc, weic mbuo sienx kaux Yesu mbuo benx ninh naamh nyouz. Meih mbuo jiex wuom nyei leiz duqv caux Giduc juangc maengc ziangh, ziouc goiv yienc duqv Giduc nyei fiem-fingx. Weic naaiv Yiutai fai Janx maiv ganh nyungc, zoux nouh fai maiv zoux nouh nyei, m'jangc fai m'sieqv maiv ganh nyungc. Meih mbuo caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh, yietc zungv ziouc benx yietc nyungc hnangv. Ninh gorngv weic Yesu zoux nyei gong, mv gunv mbuo benx haaix setv mienh, mbuo benx haaix nzangc mienh, benx haaix fingx mienh, benx haaix nyungc mienh, yiem haaix norm dorngx aqv baac, se gorngv mbuo sienx Yesu, mbuo benx ninh naamh nyouz. Mbuo sienx Yesu Giduc zoux nyei gong oc, mbuo sienx Yesu Giduc dongh haaix dauh, mbuo sienx ninh zoux nyei gong, mbuo duqv siang-yungz jiex daaih, mbuo benx siang-zeix daaih nyei mienh, mbuo duqv siang-ziangh maengc yiem mbuo nyei maengc. Siang-yungz jiex daaih, siang-zeix daaih, duqv siang-ziangh maengc caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh nyei mienh aeqv, duqv Yesu nyei nziaamv nzaaux nzengc ninh mbuo nyei zuiz. Mbuo sienx Yesu mienh hnangv nor, Hipv^lu Sou da'9 zaang 22 ninh gorngv, ziux leiz-latc nor, aav lamh deix nyungc-nyungc oix zuqc longc nziaamv cingx daaih haih saax duqv cing-nzengc. Maiv maaih nziaamv liouc cuotv nor, Tin-Hungh yaac maiv haih guangc mienh nyei zuiz. Mbuo sienx Yesu mienh corc mbuo mangc nzuonx taux tin deic douh oc, dauh doic mienh zoux zuiz, mbuo mouz laanh mienh se benx zuiz weic zuqc mbuo yiem mbuo buonv nziaamv-fei daaih oc. Weic naaiv se gorngv mbuo gorngv taux nziaamv-fei nor, mbuo maaih haaix nyungc baengc nor, mbuo nyei fu'jueiv camv nyei nzengc maaih dongh nyungc baengc, maaih nziaamv-fei nyei baengc. Haaix nyungc zeiv oc, zinh ndaangc nyei ong mbuo maaih zaux, maaih mbungv yiem jaan oc, ninh mbuo zungv mv hiuv. Yie die maaih mbungv yiem jaan, ninh zungv hiuv. Zuov taux yie nyei maengc oc, maaih mbungv yiem jaan, yie se daaih hiuv duqv daaih. Mingh paaix liuz se daaih mangc buatc ninh maaih mbungv yiem jaan, yie nyei youz maaih mbungv yiem jaan, yie nyei dorn ih zanc yaac maaih mbungv yiem jaan. Naaic haaix dauh maaih zanc weic zuqc nziaamv-fei hnangv nor njiec daaih. Dauh doix mienh ninh mbuo zoux zuiz, Aa^ndam caux Haawaa zoux zuiz oc, mouz laanh benx zuiz-mienh. Zuiz-mienh leih Tin-Hungh njang-laangc go. Mv baac mbuo buatc oc, dauh doix mienh zoux zuiz daaih, ninh mbuo laaic duqv gorngv ninh mbuo dorh ga'naaiv daaih haih gomv duqv ninh mbuo zuiz, haih bingx duqv ninh mbuo zuiz. Mv gunv ninh mbuo dorh normh fai dorh ga'naaiv daaih oc, mv haih. Saeng-kuv nyei nziaamv oix zuqc liouc cuotv, Tin-Hungh oix zuqc longc saeng-kuv nziaamv. Dauh doix mienh oc, saeng-kuv oix zuqc daic, ninh nziaamv oix zuqc liouc cuotv daaih longc ninh nyei ndopv buang ninh mbuo nor. Mbuo mienh mbuo laaic duqv gorngv dorh saeng-kuv ndopv daaih zoux zorng-zuqv mv zeiz lorqc. Naaic pou-tong nyei eix leiz, zien eix leiz naaic, saeng-kuv nyei nziaamv oix zuqc liouc cuotv. Weic naaic mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh oc, zinh ndaangc mbuo zaangc zienh nyei ziangh hoc mbuo longc saeng-kuv. Corc mbuo buatc meih daix jai daix dungz, mv gunv haaix nyungc baac longc nziaamv daaih ninh mbuo zuqc daaih benx oc, ninh mbuo nziaamv ninh mbuo zuqc longc nziaamv fiqv. Zinh ndaangc yiem loz-ngaengc waac ziouc naaic, saeng-kuv nyei nziaamv oix zuqc oc, weic mbuo zoux nyei zuiz, mv gunv gorngv meih zoux haaix nyungc zuiz fai yietc nyungc zuiz oix zuqc longc yietc nyungc saeng-kuv. Liuz nzunc baav naaic meih zoux zuiz ninh mbuo longc nziaamv fiqv, ninh mbuo zorqv deix nziaamv nyau daaih, ninh mbuo zoux sai mienh nyau daaih faatv meih. Mbuo buatc taux weic naaiv ninh gorngv ziux leiz-latc aav lamh deix nyungc-nyungc zoux nyei oix zuqc longc nziaamv saax ninh mbuo, oix zuqc longc nziaamv fioux ninh mbuo. Naaiv maaih leiz gorngv daic nyei, ninh daic div aqv. Yiem loz-ngaengc waac naaic, saeng-kuv zuqc daic div mbuo nyei zuiz. Mv baac yiem siang-ngaengc waac, Yesu zoux ba'gi yungh dorn oc, ninh daic nzunc dorngx yietc liuz, ninh daic div mbuo nyei zuiz. Ninh gorngv eix leiz naaiv hnangv nor, Tin-Hungh weic naaiv cuotv liuz oc, Yesu nyei nziaamv oc, mbuo mv haih duqv Zaangc Diex guangc mbuo nyei zuiz. Yiem loz-ngaengc waac naaic saeng-kuv oc, 1 hnyangx ninh mbuo longc saeng-kuv zoux nzunc, longc 1 hnyangx saeng-kuv zoux nzunc. Mv baac Yesu oc, dunh yunh nyei saeng-kuv ba'gi yungh dorn, ninh daic nzunc dorngx yietc liuz. Weic naaic oc, yiem Yesu zoux nyei gong, mbuo sienx Yesu zoux nyei gong, ih zanc mbuo mv longc saeng-kuv ziec, bun cing gorngv mbuo sienx Yesu zoux nyei gong oc, yiem ziepc nzaangc jaax zoux ziangx mi'aqv. Weic zuqc Yesu yiem ziepc nzaangc jaax ninh gorngv ninh zoux ziangx mi'aqv. Siang-yungz jiex daaih oc, siang-zeix daaih nyei mienh, ninh mbuo maaih siang-ziangh maengc caux Yesu juangc maengc ziangh nyei mienh oc, ninh mbuo duqv Tin-Hungh guangc ninh mbuo zuiz nyei mienh. Ninh mbuo mv zuqc Tin-Hungh dingc ninh mbuo zuiz nyei mienh. Ninh mbuo duqv Tin-Hungh caux ninh mbuo maaih jiu tong nyei mienh, duqv maaih lamh hnamv maaih lamh kaux nyei mienh. Yo^han Sou 3 zaang 16 yiemc taux 18 yiemc oc, Yo^han gorngv jienv mengh nyei, mbuox mbuo weic mbuo sienx kaux Yesu mbuo mv zuqc dingc zuiz. Mv baac se gorngv mbuo mv sienx Yesu mbuo zuqc dingc zuiz. Yiem Yo^han Sou 20 zaang 30 gorngv, fiev jienv naaiv deix se weic bun meih mbuo sienx Yesu Giduc yaac zoux Tin-Hungh nyei Dorn, weic zuqc meih mbuo sienx ninh, meih mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Yo^han Sou 20 zaang 31 yiemc. Mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc, haih duqv siang-ziangh maengc, siang-zeix daaih, weic zuqc mbuo sienx kaux Yesu zoux nyei gong. Hnangv nor nor mbuo naaic gaax, mbuo hnangv nor zoux taux Yesu nyei aqv. Mbuo hnangv nor sienx kaux Yesu naaic bun mbuo mingh tin-dorngh fai bun mbuo mingh ndortv deic nyuoqc? Sienx Yesu oc, mingh tin-dorngh, mv sienx mbuo ndortv deic nyuoqc. Weic naaiv bun mbuo yie loc gorngv mbuox mbuo, mbuo ndortv deic nyuoqc naaic mv zeiz gorngv Tin-Hungh mv hnamv mbuo, weic zuqc mbuo ganh ginv mingh, weic zuqc mbuo ginv sienx kaux Yesu Giduc zoux Njoux Ziouv. Hipv^lu Sou 8 zaang 12 yiemc gorngv, Yie oix guangc ninh mbuo zoux nyei waaic sic, yaac maiv jangx taux ninh mbuo zoux nyei zuiz. Se gorngv mbuo sienx kaux Yesu oc, Tin-Hungh guangc mbuo zoux waaic nyei sic, mv jangx taux mbuo nyei zuiz. Mbuo mienh nyei waac hnangv nor gorngv, mv baac naaiv maaih eix leiz gorngv mv longc mbuo nyei zuiz. Naaiv nyungc zeiv hnangv meih zoux dorngc yie oc. Meih zoux dorngc yie nor, mv zeiz gorngv yie mv jangx taux meih zoux nyei. Maaih deix mienh laaic duqv gorngv mienh zoux dorngc mbuo guangc mienh zoux, mbuo jangx mv duqv, mv zeiz oc. Mbuo jangx duqv mienh zoux nyei lorqc, mv baac mbuo mv longc mienh zoux dorngc mbuo nyei. Naaic ganh nyungc nyei oc. Tin-Hungh naaic ninh hiuv duqv nyungc-nyungc, ninh jangx duqv nyungc-nyungc, mv baac ninh mv longc mbuo zoux nyei. Ninh guangc mbuo nyei zuiz naaic hnangv dong bung mingh taux fai bung, hnangv koiv nor ndo biopv mbuo hnangv nor. Maaih eix leiz ninh gorngv, mv zeiz hnangv mienv nor. Mienv zoux nyei gong naaic, mienv naaic ninh lorz qangx dongh meih zoux dorngc nyei zanc-zanc bun meih jangx taux. O, meih zoux naaiv dorngc, meih mv zic duqv naaiv lorqc, meih zoux naaiv, meih mv puix duqv naaiv lorqc. Mienv nyei gong naaic hnangv nor, ninh hiuv duqv meih zoux dorngc, zanc-zanc dorh meih zoux dorngc daaih gorngv mbuox meih. Tin-Hungh naaic ninh hnamv mbuo, ninh hiuv duqv mbuo zoux dorngc. Mbuo nyiemc zuiz, ninh guangc mbuo zoux nyei zuiz. Ninh mv jangx taux dongh mbuo zoux dorngc nyei. Mv zeiz gorngv ninh mv jangx taux, ninh mv hiuv duqv, mv zeiz oc. Ninh mv longc mbuo zoux dorngc nyei. Ninh mangc mbuo naaic, Zaangc Diex naaic ninh mangc mbuo naaic, mv zeiz gorngv mangc taux buatc mbuo zoux nyei, mv baac mangc taux ninh Dorn zoux nyei sic weic mbuo sienx kaux Yesu. Siang-zeix daaih mienh hnangv nor. Da'nyeic nyungc oc, Haaix dauh duqv siang-yungz jiex daaih, siang-zeix daaih, yiem mienh hnangv jangx mbuo hoqc taux nor. Mv baac ih hnoi yie porv mengh taux mv yiemc Ging-Sou ninh gorngv, haaix dauh caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh, haaix dauh sienx kaux Yesu mienh benx siang-yungz jiex daaih, siang-zeix daaih, duqv siang-ziangh maengc, caux Yesu juangc maengc ziangh mienh hnangv jangx mbuo doqc taux nor. Mv baac liuz ih hnoi mbuo mangc taux da'nyeic nyungc, haaix dauh caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh, loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc. Loz nyei nyungc jiex nzengc oc. Haaix dauh caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh, wuov dauh benx siang-zeix daaih nyei mienh, loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc. Da'nyeic Ko^lin^to Sou da'5 zaang 17 yiemc. Yiem Janx-Gikc waac, Ging-Sou nyei waac naaiv oc, loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc nyei eix leiz naaic hnangv nor. Weic Yesu benx, weic Yesu oc zoux nyei gong, weic mbuo sienx kaux Yesu, mbuo benx siang-yungz jiex daaih mienh, mbuo benx siang mienh oc, siang-zeix daaih nyei mienh, duqv siang-ziangh maengc, caux Yesu juangc maengc ziangh nyei mienh, benx goiv yienc nyei maengc, maaih mbiuv yiem mbuo nyei maengc gorngv loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc. Mv zeiz gorngv loz nyei nyungc baav jiex oc, mv baac loz nyei nyungc jiex nzengc. Weic naaiv se gorngv mbuo gengh duqv siang-yungz jiex daaih mienh, siang-zeix daaih mienh, maaih siang-ziangh maengc, caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh, mbuo benx siang-zeix daaih nyei mienh aqv, yietc nyungc mbiuv naaic, loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc. Loz nyei nyungc jiex nzengc oc. Loz nyei haaix nyungc jiex nzengc? Mbuo naaic gaax, Ging-Sou gorngv loz nyei nyungc jiex nzengc, loz nyei haaix nyungc jiex nzengc oc? Se loz nyei maengc. Loz nyei maengc zuqc jiex nzengc. Se gorngv mbuo benx siang-zeix daaih nyei mienh, mbuo siang-yungz jiex daaih nyei mienh, loz nyei oc, haaix nyungc maengc? Loz zoux nyei sic, loz ziangh nyei maengc. Mbuo nyei loz-maengc naaic loz dongh mbuo zoux nyei sic, mbuo ziangh nyei naaic oix zuqc jiex nzengc. Mbuo nyei loz nyei sienx oc, haaix nyungc loz nyei jiex nzengc oc? Mv daan gorngv loz nyei maengc, loz nyei sienx. Loz nyei sienx oc, mbuo mv sienx zorpc, mbuo guangc nzengc loz nyei sienx. Zinh ndaangc mbuo mv gaengh sienx Yesu ziangh hoc mbuo sienx zienh, mbuo zaangc zienh, mbuo zoux ziex nyungc daaih zoux daaih bun zienh a'hneiv mbuo. Mv baac ih zanc mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mbuo mv sienx zorpc, mv dorh zienh nyei jauv daaih sienx zorpc. Mbuo loz nyei sienx nyei jauv mbuo guangc nzengc. Mbuo mv haih sienx Tin-Hungh daaih corc hnangv loz nyei zienh nyei jauv zoux deix hnyouv laaic duqv gorngv hnangv zinh ndaangc mbuo sienx zienh nyei ziangh hoc. Mbuo zuqc loz nyei maengc, zoux nyei sic, ziangh nyei maengc oix zuqc jiex nzengc. Loz nyei sienx oc, dongh mbuo mv haih sienx zorpc, taux zinh ndaangc mbuo sienx mienv nyei jauv, sienx zienh nyei jauv, loz nyei jienv. Haaix nyungc jiex nzengc? Loz nyei jienv oc. Sienx Yesu mienh nyei jienv oix zuqc yienc. Mbuo nyei priority oix zuqc yienc oc. Mbuo sienx Yesu mienh naaic, zorqv zinh ndaangc yie mv gaengh sienx Yesu naaic, mv nyungc jienv gorngv bun yie. Sienx liuz Yesu ninh gorngv loz nyei nyungc jiex nzengc nor, mv nyungc gauh jienv bun yie. Mbuo hnamv gaax jiex daaih norm hnyangx oc, haaix nyungc jienv jiex bun mbuo, mbuo zoux nyei naaic. Yie funx nzuonx nyei maengc nzunc baav yie mangc nzuonx oc, maaih ziex nyungc yie funx jienv nyei, mv baac mv jienv nyei aqv. Liuz wuov zuqc hnoi naaic mbuo sienx Yesu mienh naaic, loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc naaic, mv daan gorngv loz nyei maengc dongh mbuo zoux nyei sic, mbuo ziangh nyei maengc, mbuo loz nyei sienx nyei jauv, dongh mbuo sienx zorpc nyei jauv oc, mbuo zuqc jiex nzengc. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en oc, bun mbuo sienx yiem mbuo jiu-baang naaic, loz nyei sienx nyei jauv gengh jiex camv gormx fungc aqv. Mbuo mv haiz taux maaih dauh mienh gorngv ninh mbeix buatc liuz gorngv zuqc hnangv zinh ndaangc nor, mbeix buatc haaix nyungc mv benx nor zuqc maaih nyungc sic. Ih zanc corc maaih mienh gorngv ndaam mengh sienx Yesu nyei mienh. Ninh mbuo sienx Ging-Sou daaih, ninh gorngv ninh mbuo sienx Yesu nyei mienh, Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh caux Yesu juangc maengc ziangh, loz nyei nyungc jiex nzengc, yietc zungv benx siang-zeix daaih. Loz nyungc jiex nzengc mv baac corc mv jiex. Zinh ndaangc mv gaengh sienx Yesu nor, mv nyungc sic cuotv daaih mbeix buatc hnangv nor, daaih hnangv nor, ih zanc sienx Yesu daaih corc daaih hnangv nor. Zinh ndaangc nor butv jienv baengc nor hnangv nor, ih zanc nor daaih sienx Yesu daaih butv baengc daaih hnangv nor. Zinh ndaangc nor heuc sipv mienv mienh daaih zoux, ih zanc heuc Yesu mienh daaih zoux. Ninh mbuo hnangv nor oc. Mv baac Ging-Sou ninh njaaux taux mbuo gorngv, haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, siang-zeix daaih nyei mienh, siang-yungz jiex daaih mienh, sienx Yesu nyei mienh, wuov dauh benx siang-zeix daaih nyei loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc. Nyungc-nyungc jiex nzengc oc. Nzutv zunv gorngv naaic, mbuo mv dungx bun mbuo nyei maengc oc. Naaiv ninh gorngv loz nyei hnamv, loz nyei hanc, loz nyei hengx, loz nyei nyungc. Nzutv zunv gorngv naaic mbuo nyei maengc oc, mbuo mv bun zuiz gunv, mbuo mv bun mienv gunv, mbuo zuqc bun Tin-Hungh gunv. Se gorngv mbuo sienx Yesu mienh benx siang-zeix daaih nyei mienh naaic hnangv nor. Naaiv mbuo mangc taux mbuo nyei maengc mbuo hiuv duqv nyei oc. Baulo ninh fiev fienx bun E^fe^so Zingh oc, ninh gorngv taux loz-maengc caux siang-maengc nyei fangx hnangv nor. Yie doqc ndaauv nyei bun mbuo mangc liuz yie mv zuqc porv mengh aqv, weic zuqc Ging-Sou ninh mengh nyei. Ninh hnangv naaiv gorngv, E^fe^so Sou da'4 zaang 17 yiemc taux 24 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv oc. Mbuo mangc taux gorngv loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc, yietc zungv benx siang-zeix daaih nyei hnangv nor. E^fe^so Sou da'4 zaang 17 yiemc ninh gorngv, Weic naaiv yie dengv Ziouv Yesu nyei mbuox kuinx meih mbuo, yangh naaiv jiex maiv dungx yiem hnangv maiv sienx nyei mienh yiem wuov nor. Ninh mbuo hnamv nyei sic maiv lamh longc. Ninh mbuo nyei hnyouv hmuangx, maiv mengh baeqc Tin-Hungh ceix bun nyei maengc, yaac maiv maaih ninh mbuo nyei buonc, weic zuqc ninh mbuo nyei hnyouv ngaengc, weic ngaengc haic ziouc hngongx mi'aqv. Ninh mbuo hmien beih hoz, maiv hiuv duqv nyaiv, sueih binc ei ganh nyei hnyouv hanc zoux nyungc-nyungc maiv cing-nzengc nyei sic. Mv baac, a'jang ninh gorngv taux gorngv, mbuo mbuo mangc liuz mv nzunc naaiv Janx nyei waac gorngv contrast, mbuo mbuo mangc taux loz-maengc, a'jang ninh gorngv taux loz-maengc, mv nzunc ninh gorngv taux siang-maengc. Ninh gorngv, mv baac meih mbuo zuotc Giduc nyei nyungc se maiv zeiz hnangv naaic. Meih mbuo ndongc haaix zungv haiz gorngv jiex yie nyei jauv-louc yaac gan yie ziouc hoqc jiex yie njaaux nyei zien leiz. Baulo mbuox taux E^fe^so Zingh nyei mienh oc, oix zuqc guangc nqoi ganh nyei loz-maengc, dongh bun meih mbuo yiem hnangv zinh ndaangc meih mbuo yiem wuov nyungc loz-maengc. Meih mbuo nyei loz-maengc zuqc nduov ei ganh nyei hnyouv hanc zoux, maanc-maanc ziouc waaic nzengc aqv. Oix zuqc bun Tin-Hungh goiv meih mbuo nyei hnyouv, yienc meih mbuo nyei eix, benx siang-zeix daaih, siang nyei daaih, yaac oix zuqc dengv, oix zuqc duqv siang-maengc. Naaiv nyungc maengc Tin-Hungh zeix daaih zuangv ninh ganh, meih mbuo ziouc zien-zien nyei zoux duqv horpc yaac cing-nzengc nyei. Naaiv mbuo mangc yiem Ging-Sou nor, E^fe^so Sou 4 zaang 17 mingh taux 24 ndaauv nyei naaiv oc, bun mbuo mangc hiuv nyei, loz nyei maengc se hnangv nor, siang nyei maengc se hnangv nor, gengh nqaengc gorx mv zuqc gorngv taux aqv. Mbuo duqv siang ziangh maengc nyei mienh, mbuo sienx Yesu nyei mienh oc, loz nyei maengc oix zuqc jiex nzengc. Mbuo zuqc benx siang-zeix daaih nyei mienh. Siang-zeix daaih nyei mienh aqv, mbuo hiuv duqv nyei oc, mbuo zuotc Giduc nyei nyungc zoux nyei mienh. Mbuo hiuv duqv gorngv oc, mbuo haiz jiex nyei, dongh Ging-Sou nyei waac hnangv nor njaaux mbuo, hnangv nor ziangh ei jienv nyei. Mbuo yaac oix zuqc guangc nqoi mbuo nyei loz-maengc. Guangc nqoi mbuo loz-maengc oc, dongh bun mbuo yiem hnangv zinh ndaangc dongh mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh mienh wuov nyungc loz-maengc. Naaiv mbuo buatc taux siang nyei jauv naaiv hnangv nor nyei, benx siang-zeix daaih nyei mienh, benx siang ziangh maengc nyei mienh, caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh naaiv hnangv nor. Ninh nor nqa'haav laai da'faam nyungc oc, yietc zungv benx siang-zeix daaih. Haaix dauh Giduc oc, haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, sienx Yesu mienh, caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh, siang-zeix daaih, siang-yungz jiex daaih, siang ziangh maengc nyei mienh, caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh, sienx Yesu nyei mienh, wuov dauh benx, wuov dauh loz nyei nyungc jiex nzengc. A'jang mbuo hoqc taux haaix nyungc zuqc jiex, nyungc-nyungc jiex nzengc. Yietc zungv benx siang-zeix daaih nyei. Da'nyeic Ko^lin^to Sou 5 zaang 17 yiemc gorngv, yietc zungv benx siang-zeix daaih nyei, maiv zeiz deix baav siang-zeix. Yietc zungv benx siang-zeix daaih nyei oc. Siang-zeix daaih nyei mienh oix zuqc maaih siang-hnyouv. Naaiv naaic mbuo buatc taux weic sienx kaux Yesu Giduc, loz nyei hnyouv naaic mbuo ei zuiz nyei jauv oc. Loz nyei hnamv naaic ei zuiz nyei jauv. Siang nyei naaic mbuo zuqc ei Tin-Hungh. Loz nyei naaic mbuo ei mienv nyei jauv oc. Mbuo buatc taux mbuo zaangc zeix daaih nyei, mv baac ih zanc mbuo nzuonx daaih zaangc zeix daaih wuov dauh Ziouv. Mbuo Iu-Mienh mbuo horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh oc. Hnyangx hnyangx taux siang nyei ziangh hoc naaiv mbuo jangx taux cin-ndaangc naaic mbuo zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv. Mbuo zaangc zeix daaih nyei nyungc-nyungc, mv baac mbuo mv zaangc zeix daaih wuov dauh Ziouv. Mbuo duqv nzuonx daaih sienx kaux Yesu, nzuonx daaih zaangc dongh zeix nyungc-nyungc wuov dauh Ziouv. Tin-Hungh en naaic gengh longx gorngv bun mbuo mv fungc aqv. Wuov zuqc hnoi mbuo zuqc mv daaih gorngv maaih siang-hnyouv, siang-hnamv, siang-eix yiem mbuo nyei maengc yiem naaiv siang-hnyangx. Baulo ninh gorngv mengh nyei bun taux siang nyei se Tin-Hungh ganh zoux. Naaiv mbuo mv haih gorngv, Ov, yie ih hnyangx siang-hnyangx, yie oix maaih siang-hnyouv, yie oix yienc nyei siang-fiem-fingx. Mbuo ganh mv haih zoux oc. Ging-Sou ninh mengh nyei, Baulo ninh borqv jienv oc. Yiem wuov da'nyeic Ko^lin^to Sou 5 zaang 17 yiemc ninh borqv jienv mingh ninh hnangv naaiv gorngv oc. Baulo ninh gorngv, se gorngv mbuo oix maaih benx siang-yungz jiex daaih mienh oc, siang-zeix daaih mienh, mbuo oix maaih siang-maengc naaic, mv zeiz mbuo ganh haih zoux. Kungx Tin-Hungh ganh haih zoux hnangv. Ninh hnangv naaiv gorngv, ninh gorngv naaiv, ninh gorngv haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, wuov dauh benx siang-zeix daaih nyei mienh. Loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc, yietc zungv benx siang-zeix daaih. Naaiv yietc zungv se Tin-Hungh zoux daaih. Tin-Hungh longc Giduc bun mbuo caux ninh horpc hnyouv, yaac paaiv mbuo kuinx mienh daaih caux ninh horpc hnyouv. Yie mbuo zunh nyei se Tin-Hungh longc Giduc bun maanc mienh caux ninh horpc hnyouv, yaac guangc maiv funx mienh nyei zuiz. Ninh aengx paaiv yie mbuo mingh zunh mbuox mienh hnangv haaix nor haih duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Ninh gorngv, hnangv naaic, yie mbuo zoux Giduc nyei douc fienx mienh, ziouc hnangv Tin-Hungh ganh longc yie mbuo douc ninh nyei waac kuinx meih mbuo nor, yie mbuo tengx Giduc tov meih mbuo caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Da'nyeic Ko^lin^to Sou 5 zaang 18 yiemc mingh taux 20 yiemc borqv jienv ih hnoi mbuo hoqc nyei waac. Siang-zeix daaih nyei mienh, siang-yungz jiex daaih, duqv siang-ziangh maengc nyei mienh, mbuo maaih siang-paaiv. Naaiv naaic hnangv nor, Tin-Hungh paaiv mbuo mingh douc kuv fienx. Douc kuv fienx mbuox mienh gorngv hnangv haaix nor caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Mienh sienx sienx naaic, mbuo mv haih oc, mv zeiz mbuo nyei gong. Mienh sienx sienx naaic Singx Lingh zoux nyei gong, bun mienh hnyouv ganh ginv. Mv baac mbuo nyei gong naaic, se gorngv mbuo benx siang-yungz jiex daaih nyei mienh, siang-zeix daaih nyei mienh, mbuo duqv siang-ziangh maengc nyei mienh, mbuo maaih siang-paaiv oc. Hnangv Baulo gorngv nor, Tin-Hungh paaiv yie mbuo douc ninh nyei kuv fienx, mbuo nyei gong naaic douc. Hnangv yiem naaiv dauh mbuo douc liuz Tin-Hungh kuv fienx, mbuo haiz nyei mienh, mbuo ganh ginv oc, ginv ei fai ginv ei naaic mbuo ginv. Mbuo ei Tin-Hungh mbuo duqv longx, ginv ei Tin-Hungh, mbuo ganh buangh zuqc nyei sic. Weic zuqc naaic mbuo ginv oc, naaic mbuo zuqc ginv hnangv nor. Sorng mbuo doqc taux Nzamc Leiz-Latc Sou ninh gorngv ginv ei Tin-Hungh duqv fuqv, ginv ei Tin-Hungh zuqc zioux yiem mbuo nyei maengc naaic. Mbuo mangc Nzamc Leiz-Latc Sou 28 zaang, ziangh zaang hnangv nor gorngv mbuox mbuo. Ging-Sou nyei waac mengh nyei mbuox mbuo hnangv nor. Giduc mienh naaic mbuo buatc siang nyei eix leiz naaic mengh nyei yiem Ziouv nyei waac. Siang nyei naaic mbuo oix zuqc benx siang-yungz jiex daaih, mbuo haih maaih siang-ziangh maengc weic mbuo sienx kaux Yesu. Mbuo benx siang-zeix daaih nyei mienh se gorngv mbuo sienx kaux Yesu. Naaiv naaic hnangv nor oc. Mv zeiz gorngv yietc hnyangx jiex hnyangx mbuo mangc taux siang hnangv, mv baac yie oix bun mbuo zaah taux mbuo nyei maengc, oix kauv taux mbuo ganh nyei maengc. Mv dungx hnangv Faa^li^si Mienh, hnangv wuov Ni^go^nde^matv, hiuv duqv nyei mbuo daaih zoux leiz nyei, mv baac mbuo mv zeiz siang-yungz jiex daaih nyei mienh. Mbuo maaih qiex mbuo corc maaih qangx haih duqv siang-yungz jiex daaih. Mbuo zaah taux mbuo ganh maengc, mv zeiz gorngv mienh dorh yie gorngv liuz mv deix waac, yie oix naaic gaax mbuo, mbuo ziangh doix-diuc dongh mbuo gorngv deix waac nyei fai? Mbuo sienx Yesu naaic hnangv nor, sienx Yesu naaic mv zeiz mienh dorh yie gorngv deix waac nyei. Mbuo mienh nyei fingx naaic domh piatv domh ndortv hnangv nor, mbuo sienx Yesu gan yie gorngv liuz mv deix waac nor, liuz daaih hnangv nor liuz nzuonx mingh, mv maaih haaix nyungc, caux Yesu juangc maengc ziangh, loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc benx siang-zeix daaih. Loz nyei nyungc-nyungc yiem mbuo maengc jiex jienv mingh, jiex jienv mingh. Mbuo zoux zuiz baamz zuiz zoqc jienv mingh, mbuo zoux horpc Tin-Hungh camv jienv mingh yiem mbuo maengc nyei fai oc? Naaiv naaic mbiuv naaic hnangv nor nyei. Mbiuv naaic mv zeiz gorngv mbuo gorngv deix waac mbuo sienx Yesu. Mbiuv naaic mv zeiz gorngv mienh dorh mbuo gorngv. Mbiuv naaic mbuo nyei maengc mbuo gengh sienx, sienx naaic mbuo ei oc, sienx kaux, sienx ei Tin-Hungh nyei waac yiem mbuo maengc. Yie oix bun mbuo naaiv jiez gorn siang-hnyangx mbuo hnamv taux yie gengh zien-zien sienx Yesu nyei fai? Sienx naaiv nyei maengc ei nyei fai? Maaih mbiuv hnangv nor, loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc. Loz nyei zoux nyei sic, loz nyei maengc, loz nyei juoqc setv, loz nyei fiem-fingx, loz nyei hnamv, loz nyei hanc, loz nyei hengx, jiex nzengc nyei fai? Benx siang-zeix daaih fai oc? Haaix gorngv yiem naaiv 2020 nyei siang-hnyangx da'yietv jiex norm buoqc zaangc, mbuo duqv benx siang-zeix daaih nyei mienh, mbuo gengh laengz zingh Tin-Hungh. Se gorngv mbuo mv gaengh duqv siang-yungz jiex daaih nyei, mbuo zuqc goiv hnyouv guangc zuiz nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh. Mbuo mienh naaic gaax Baulo, yie hnangv naaiv zoux se duqv njoux. Baulo gorngv mbuo zuqc goiv hnyouv guangc zuiz nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh. Yietc nyungc mbiuv yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo sienx Yesu naaic, mbuo goiv hnyouv guangc zuiz nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh. Tin-Hungh ninh hnamv mbuo, ninh hnamv lungh ndiev mienh, paaiv ninh ndoqc Dorn Yesu Giduc daaih daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo. Daic liuz da'faam hnoi ninh nangh daaih, ih zanc zueiz jienv Tin-Hungh mbiaauc maengx, ninh zuov jienv mv lauh aengx nzuonx daaih dorh mbuo mingh caux ninh yiem wuov tin-dorngh. Se gorngv mbuo longc mbuo nyei nzuih nyiemc Yesu, mbuo yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh bun ninh nangh daaih, mbuo ziouc duqv njoux. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Lomaa Sou da'10 zaang da'9 yiemc gorngv, se gorngv mbuo longc mbuo nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, maaih leiz gorngv mbuo bun daaih gorngv nzuih gorngv hnangv, mv baac mbuo nyei maengc ziangh bun Yesu zoux Ziouv. Meih mbuo yaac longc mbuo nyei hnyouv sienx Yesu daic mingh nangh daaih, mbuo ziouc duqv njoux. Hnyouv sienx naaic ganh nyungc nyei oc. Nzuih gorngv naaic ganh nyungc nyei. Longc nzuih nyiemc naaic mienh haiz oc. Mbuo Iu-Mienh fingx camv nyei mbuo longc nzuih nyiemc, mv baac hnyouv mv sienx. Hnyouv sienx nyei naaic maengc ziangh doix-diuc dongh mbuo sienx nyei. Weic naaiv jienv nyei mbuo ganh zaah gaax mbuo ganh nyei maengc. Naaiv benx siang-hnyangx oc. Yie oix mbuo duqv benx siang-yungz jiex daaih nyei mienh, duqv siang-zeix daaih nyei mienh, duqv siang-ziangh maengc nyei mienh, duqv Yesu Giduc caux mbuo juangc maengc ziangh. Weic mbuo sienx kaux Yesu, mbuo zaah gaax mbuo ganh nyei maengc oc. Yie hiuv duqv gorngv maaih camv nyei mbuo gorngv, O, mienh dorh yie gorngv mbu'ziex mbu'ziex hnyangx jiex daaih lorqc. Naaiv Ging-Sou buangv nzengc, maaih dauh mienh yiem Gong-Zoh sou da'8 zaang mbuo buatc lorqc. Mienh dorh ninh gorngv waac, ninh zuotc jienv mienh gorngv. Mienh dorh ninh mingh ziemx wuom nyei leiz, ninh zuotc jienv ziemx wuom nyei leiz. Ninh oix dorh nyaanh daaih maaiz Singx Lingh nyei qaqv. Bide gorngv mbuox ninh, Meih oix zuqc mietc. Meih caux meih nyaanh zuqc mietc, weic zuqc ninh mv gaengh sienx Yesu. Ninh zoux naaiv deix zungv sic mi'aqv, mv baac ninh mv sienx. Hnangv Ni^ko^nde^matv nor, ninh hiuv duqv Ging-Sou loz-ngaengc waac toux nyei, mv baac ninh mv zeiz siang-yungz jiex daaih mienh. Mbuo maaih ziex dauh mbuo daaih taux naaiv ziex hnyangx fai orqc, mbuo naaic gaax mbuo gengh sienx nyei fai? Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh, mbuo caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh, mbuo buatc duqv cing nyei, loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc, yietc zungv benx siang nyei daaih aqv. Mbuo buatc mbuo siang yiem mbuo nyei maengc nyei orqc. Naaiv mv daan hnangv, mbuo sienx Yesu gorngv nyei waac, Yesu zoux nyei gong, zipv Yesu nyei cing-nzengc maengc, zipv Yesu nyei nziaamv nzaaux mbuo benx cing-nzengc nyei maengc, duqv zipv Tin-Hungh nyei en yiem mbuo nyei maengc, loz nyei jiex nzengc, loz-maengc, loz nyei mauv, loz nyei fiem-fingx, loz nyei juoqc setv jiex jienv mingh. Mbuo naaic gaax mbuo ganh oc, haaix nyungc nyei loz-maengc dongh mv gaengh jiex nyei? Maaih camv yiem mbuo nyei maengc oc, maaih camv gorx mbuo nyei maaih ziex nyungc loz nyei corc mv gaengh jiex. Naaiv siang-hnyangx bun qangx mbuo zaah taux mbuo ganh nyei maengc, maaih haaix nyungc loz nyei yiem nyei maengc corc zoux jienv nyei mv gaengh jiex, mv gaengh jiex nzengc, mv gaengh guangc nzengc. Ging-Sou ninh gorngv mbuox mbuo, se gorngv mbuo siang-yungz jiex daaih mienh, loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc, yietc zungv benx siang-zeix daaih nyei. Mbuo naaic gaax mbuo ganh, kauv gaax mbuo ganh oc, yie za'gengh duqv siang-yungz jiex daaih, duqv siang-ziangh maengc, duqv yietc liuz nyei maengc. Ni^go^nde^matv oc, ninh haiz Yesu, ninh buatc Yesu zoux nyei. Dorng zuangx ninh haiz duqv naaic oc. Maaih camv nyei dorng zuangx ninh zungv oix lungh muonz zanc ninh mingh naaic. Ninh naaic gaax Yesu, yie hnangv nor duqv siang-yungz jiex daaih. Mbuo naaic gaax mbuo ganh nyei fai naaic gaax Ziouv nyei, yie hnangv nor duqv siang-yungz jiex daaih. Yesu mbuox ninh, yie gorngv zien mbuox meih, haaix dauh maiv yiem wuom caux Singx Lingh ganh siang-yungz jiex daaih, wuov dauh maiv duqv bieqc tin-dorngh nyei guoqv. Se gorngv oc, mbuo zuiz-mienh mbuo mv duqv siang-yungz jiex daaih, mv duqv siang-zeix daaih oc nyei mienh, mbuo mv haih duqv bieqc tin-dorngh nyei guoqv. Naaiv gengh jienv gorngv mbuo, meih mbuo duqv mienh dorh mbuo gorngv deix waac zipv Yesu nyei lorqc. Yiem mbuo nyei hnyouv, yiem mbuo nyei maengc, mbuo za'gengh zipv nyei fai? Mienh gorngv dorh yie gorngv deix waac. Yiem naaiv yie jangx zuqc maaih ziex dauh, ninh mbuo zueiz jienv naaiv, ninh mbuo gorngv ninh mbuo gorngv nyei, yiem jienv naaiv ninh mbuo gorngv gorngv nor. Gorngv zipv mienh gorngv, ninh mbuo gan jienv ninh mbuo gorngv, ninh mbuo sienx i ziex hnoi hnangv oc. Ninh mbuo mv gengh zipv. Ninh mbuo nzuih goiv gorngv hnangv, ninh mbuo hnyouv maiv sienx. Se gorngv gengh meih gengh sienx yiem Yesu naaic, Yesu gorngv haaix dauh benx ninh naamh nyouz, yiem ninh mbuo zaang orn naaic mv haih cuotv Tin-Hungh. Mv maaih mienh haih caangv duqv cuotv oc. Zien sienx Ziouv nyei mienh naaic, ninh mbuo maaih hnyouv ngorc taux Tin-Hungh, maaih hnyouv lorz taux Tin-Hungh, maaih hnyouv hnangv gorngv oix hiuv duqv Tin-Hungh, maaih hnyouv oix hnamv Tin-Hungh, maaih hnyouv oix ei Tin-Hungh yiem ninh mbuo maengc. Ninh gorngv jienv mbuox mbuo, zeiz lorqc, meih duqv zipv nyei, mv baac meih maengc gengh se sienx nyei fai? Meih mbuo nyei maengc za'gengh zipv, za'gengh mbuoqc, za'gengh sienx Yesu nyei fai oc? Maaih Singx Lingh zoux gong zoux zorng-zengx yiem mbuo nyei maengc nyei fai? Mbuo haih hiuv duqv, mbuo haih kauv duqv nyei oc. Duqv siang-yungz jiex, duqv siang-ziangh maengc, duqv caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh, duqv siang-zeix daaih. Naaiv benx mbuo nyei siang-hnyangx nyei mauv, siang-hnyangx mouz deic, yiem naaiv 2020 naaiv. Se gorngv mbuo duqv siang-ziangh maengc, duqv siang-zeix daaih nyei nor, mbuo buatc duqv cing, mbuo hiuv duqv nyei, mbuo kauv liuz mbuo ganh mbuo hiuv duqv nyei, loz nyei nyungc-nyungc jiex jienv mingh, jiex nzengc. Mbuo benx siang nyei daaih. Mbuo fiev diuh nzung ninh gorngv, zinh ndaangc nyei maengc, mv gunv gorngv yie mv haih dunh yunh, mv baac nyei maengc zuangv Tin-Hungh camv jienv mingh, yietc hnoi gauh zuangv Yesu camv jienv faaux, camv jienv faaux. Mbuo nyei maengc naaic horpc zuqc hnangv nor. Naaiv yie nyei mauv, nyei mouz deic, nyei daux gaux bun mbuo jiu-baang naaic hnangv nor. Yiem mbuo sienx Yesu daaih mbuo gengh sienx nyei oc. Mv gunv gorngv mienh dorh mbuo gorngv deix waac, naaic jiez gorn bun mbuo zoux sai-gorx, mbuo hnangv nor ziangh mbuo nyei maengc biuv gorngv benx mbuo benx Yesu nyei naamh nyouz nyei mienh. Mbuo duqv siang-zeix daaih nyei mienh, siang-yungz jiex daaih, duqv siang-ziangh maengc, caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh, mbuo se haih duqv bieqc tin-dorngh nyei guoqv. Mv zeiz naaic mbuo mv siang-yungz jiex daaih, mbuo mv haih duqv bieqc Yesu gorngv oc. Hnangv nor mbuo sienx Tin-Hungh mienh weic zuqc mbuo duqv bieqc naaic. Zoux jienv nyei mbuo nyei maengc oc. So hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh, laengz zingh meih nyei en-zingh, Zaangc Diex. Naaiv benx da'yietv jiex norm buoqc zaangc yiem ih hnyangx. Yie mbuo mangc jienv Ziouv, mangc dingc Ziouv, mangc taux wuov ndaangc hingv. Yie mbuo sienx dingc Ziouv ziepc zuoqv nyei zoux gong yiem yie mbuo maengc jiex daaih. Yie mbuo yaac sienx dingc gorngv Ziouv oix ziepc zuoqv nyei zoux gong yiem yie mbuo maengc mingh wuov douc. Yie mbuo buatc Ziouv zoux nyei gong jiex daaih, yie mbuo gengh haih bungx hnyouv Ziouv mingh wuov douc. Yiem naaiv ih hnyangx naaiv, Zaangc Diex, yie mbuo mv hiuv duqv gorngv yie mbuo oix buangh haaix nyungc sic. Mv gunv yie mbuo buangh nyei haaix nyungc, yie mbuo nyei maengc oix zuqc yangh haaix nyungc horngz, haaix nyungc mbong-hlang mbong-aiv. Mv gunv mingh taux haaix kang aqv baac, yie hiuv duqv gorngv Ziouv zanc-zanc caux yie mbuo yiem, weic zuqc Singx Lingh, Tin-Hungh Singx Lingh yiem yie mbuo nyei hnyouv zoux gong. Weic naaic, Zaangc Diex, yie mbuo sienx dingc gorngv Ziouv meih ken jienv yie mbuo, dorh jienv yie mbuo. Meih yaac longc meih nyei waac dorh jienv yie mbuo, bun meih nyei waac zoux dang dorh yie mbuo nyei jauv, bun yie mbuo haih ziepc zuoqv nyei gan longx Ziouv, bun yie mbuo haih zaah yie mbuo nyei maengc. Mangc gaax, yie mbuo gengh benx siang-zeix daaih nyei mienh, siang-yungz jiex daaih, maaih siang-ziangh maengc, duqv caux Ziouv juangc maengc ziangh nyei mienh fai? Se gorngv mv zeiz hnangv nor nor, yie mbuo zuqc hnangv Ni^go^nde^matv nor, naaic gaax yie mbuo ganh hnangv nor siang-yungz jiex daaih. Siang-yungz jiex daaih weic zuqc yie mbuo sienx kaux Yesu Giduc, sienx Yesu zoux nyei gong, sienx Yesu, zipv Yesu zoux yie mbuo Njoux Ziouv, bun ninh gunv yie mbuo nyei maengc. Yaac fih hnangv nyei, Zaangc Diex, yie mbuo sienx liuz Ziouv nyei mienh, Zaangc Diex, yie mbuo nyei maengc oix zuqc yienc, weic zuqc Singx Lingh zoux nyei gong naaic yienc maengc. Singx Lingh bun yie mbuo loz nyei nyungc-nyungc haih jiex jienv mingh, haih jiex nzengc, benx siang-zeix daaih nyei, bun yie mbuo haih maaih siang-hnyouv hnamv Ziouv. Bun yie mbuo nyei maengc naaic, bun yie mbuo haih maaih siang-hnyouv yiem yie mbuo maengc hanc Ziouv. Yiem yie mbuo maengc naaiv maaih ziex nyungc jiex daaih yie mbuo suei nyei jauv weic zuqc yie mbuo mv bun Ziouv gunv, mv baac bun yie mbuo maengc haih hingh. Zaangc Diex yaac laengz zingh Ziouv nyei en, tov Ziouv goux jienv Ziouv nyei naamh nyouz, goux jienv Ziouv jiu-baang mienh. Tov Ziouv goux jienv Cross Point jiu-baang, bun mienv mv daaih ging borqc, bun mienh mv daaih ging borqc. Se gorngv maaih mienh ging borqc, maaih mienv ging borqc, bun yie mbuo haih bangc kaux Ziouv nyei waac Ging-Sou, bun yie mbuo haih maaih qaqv haih diev duqv dongh yie mbuo buangh zuqc nyei, weic zuqc nzunc baav yie mbuo buangh zuqc nyei sic haih sinx yie mbuo sienx fim. Tov Ziouv goux jienv jiu-baang mienh, Zaangc Diex. Yie hiuv duqv gorngv ninh mbuo maaih ziex dauh, ninh mbuo maaih ganh, mouz laanh mienh maaih ganh nyei buonv-deic maengc, maaih ganh nyei hniev, ganh nyei ga'naaiv oix zuqc nyiex yiem diqc daanx. Nyungc baav yie mbuo laanh haih tengx laanh ndaam nyei, mv baac Ziouv nyei waac mengh nyei gorngv nyungc baav ninh mbuo ganh zuqc ndaam. Ninh mbuo ndaam nyei mv gunv haaix nyungc baac, ndongc haaix hniev baac, Ziouv nyei waac heuc ninh mbuo tutv njiec yiem Ziouv nza'hmien. Ziouv mv laengz jienv gorngv tengx ninh mbuo ndaam nzengc, bun ninh mbuo heng nyei, mv zuiz, mv zeiz hnangv nor. Mv baac Ziouv laengz jienv gorngv tengx ninh mbuo juangc jienv ndaam. Se gorngv Ziouv tengx jienv ninh mbuo ndaam, bun ninh mbuo ndaam nyei sic haih heng njiec, Zaangc Diex. Weic naaiv yaac bun ninh mbuo haih mangc dingc Yesu Giduc zoux nyei gong. Zaangc Diex, yie mbuo mv hiuv duqv gorngv yiem naaiv mingh hoz nqaang nyei sic yie mbuo oix buatc haaix nyungc, oix buangh haaix nyungc. Mv baac yie mbuo hiuv duqv dingc gorngv Ziouv hiuv duqv nzengc hoz nqaang nyei sic, bun yie mbuo haih bungx hnyouv Ziouv, haih bangc kaux Ziouv, mv gunv yie mbuo buangh nyei duqv longx duqv ciouv, maaih njien-youh maaih orn-lorqc fai buangh zuqc naanc zingh, buangh zuqc kuonx naanc nyei sic. Mv gunv haaix nyungc baac bun yie mbuo sienx dingc Ziouv, sienx dingc Ziouv nyei waac. Nzunc baav yie mbuo mv buatc taux Ziouv nyei buoz zoux gong yiem yie mbuo nyei maengc. Mv baac bun yie mbuo bungx hnyouv Ziouv nyei waac Ging-Sou, hiuv duqv gorngv Ziouv zanc-zanc zoux gong, yie mbuo mangc mv buatc hnangv. Yaac fih hnangv nyei laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, jiex daaih hnyangx maaih ziex dauh mienh ninh mbuo buangh zuqc ziex nyungc sic. Yie mbuo buatc Ziouv zoux nyei mbuoqc horngh nyei sic yiem ninh mbuo nyei maengc, sinx ninh mbuo nyei sienx fim, bun ninh mbuo jaa hiuv Ziouv, jaa haih hnamv Ziouv, jaa haih ei Ziouv, Zaangc Diex. Se gorngv ninh mbuo mv duqv buangh zuqc dongh ninh mbuo buangh nyei, ninh mbuo mv gauh haih hiuv duqv Ziouv, mv haih gauh bungx hnyouv Ziouv, mv gaengh haih bangc kaux Ziouv. Mv baac weic zuqc ninh mbuo buangh nyei sic, bun ninh mbuo gauh haih jaa hiuv duqv Ziouv, Zaangc Diex. Weic naaiv Ziouv aac, nyungc-nyungc sic cuotv daaih benx longx nyei sic yiem yie mbuo maengc, yie mbuo gengh laengz zingh Ziouv nyei en-zingh. Tov Ziouv goux jienv mv daan hnangv, yaac bun yie mbuo zanc-zanc mingh nitv fatv Ziouv, Zaangc Diex. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, yaac laengz zingh Ziouv waac Ging-Sou. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.